saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatie nĩwatinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ matukũ 25 mwei wa katatũ mwakanĩ wa 2024. Ve maũndũ kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye kuma vaa Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩonĩ kya ũmũnthĩ na nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Matũngũlũ Mutinda Mule kwenda seneta wa Masakũ aeke kũtetea ũvalũku kauntinĩ ya Masakũ. Mũyumbe wa Yatta Basil easya nũkũendeea kũthũkũma ũthũkũmi wa silikalĩ nene atekwĩthukĩĩsya nthũ ila syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Ũiiti nũtonya kũkũnĩka kwambĩĩa kyumwanĩ tũendete, ĩtina wa maovisa ma ũiiti ilinikinĩ kũtangaasa mũkomo. Na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni nĩwenda ene nthĩ kwĩyumĩlya kũthimwa na kũiitwa ũwau wa TB. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye kumanwa na kũneenany'a kwingĩ katĩ wa atongoi na ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ. Yu mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwenda seneta wa Masakũ Mwandu Agnes Kavindu evathane na kũtetea kana kũvitha mawonzu ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na mũno kũkonĩa mĩtũmĩĩle mĩthũku ya ilovia. Mule aineenea Tala nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnenga ala me mamutha me mwanya mĩio ya kũmatetheesya kũtembea na ĩngĩ kũvingũa ovisi wa Kivu, aelesya kana no nginya atongoi mathũkũme na umĩlu na kũlilikana watho woo kwĩ mwene nthĩ, ayenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yumĩle kwa mĩtũkĩ kũelesya monyungunyĩsyo kũkonĩa livoti ya mwĩki mũnene wa masavu ĩla atongoi ma kaunti ĩno ya Masakũ maendee ũleana nayo, maiweta kana nĩ ya ũtongoi mũvĩtu. Boniface. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule weta kana nĩvatonyeka seneta wa kaunti ya Masakũ akethĩwa aivalũka nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake na kũvitha mawonzu kana mavalũku ala maumĩlĩte silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ ũkonĩa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, na mũno mũno mĩtũmĩĩle ya ilovia, maũndũ ala maendee na ũneenanĩw'a mavindanĩ aya. Senator, maneno ya kufunikia moto na blanketi ya nylon itamchoma. Kwa sababu hata leo asubuhi nimeangalia ile ripoti iliyokuwa naongea juu yake. Report ya Auditor General. It is dated 2023, 2024 report. Ni ukweli ama si ukweli? Kutuambia pesa ile inaulizwa ni Auditor General ni ya serikali iliyopita, sisi si wapumbavu. Yu amenda atongoi onthe kwĩthĩwa na ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa kĩla manengetwe kũtethya mwene nthĩ nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o. Vai weta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaĩlĩte kumĩla na kũelesya monyungunyĩsyo ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle ya ilovia kumana na livoti ĩla ĩnanenganiwe nĩ mwĩki mũnene wa masavu va Kenya. And me, I'm very clear in my mind. Let every elected leader be accountable of resources given to him or her for the public. Na tunataka kuona serikali ya county ya Machakos ikieleza mwananchi wa Machakos milioni 500 ilitumika namna gani, vile Auditor General anauliza. O ĩngĩ, vaa yenda atongoi onthe ala asakũe na ala mate asakũe kũnengwe ndaĩa na mwanya wa kwĩyelesya na kũthũkũma mwene nthĩ, kũweta mathĩna ala maumĩlaa vate kũvinyĩĩwa kana kũsukumĩwa ũtee. Mimi wacha niseme, hawa MCAs they are under siege. Wakiongea tu kidogo, wewe unapiga gavana, wanakuja kwa ward yako, wanataka kuku. I will tell you, Kataka, Mambo, Zora, mkae ngumu vile mimi nakaa. Any elected leader, be it an MCA, be it who, apewe heshima zake. ili kazi itendeke. Kumana na ũtongoi wĩna makana, amenda ĩngĩ atongoi kũlilikana wĩa wa ũla manengetwe kũthũkũma mwene nthĩ na kwĩka kũlĩanĩlya mavĩtyo kĩla ĩvinda, ainengane ngelekany'o na ovisi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kangundo na kĩla kya Matũngũlũ. Lakini usibebe uchafu wa mtu. Kwa hivyo, the county government of Machakos, without fear or favor, please come out clean on what Auditor General is asking. And that's my position. Na tukiongea, mnatuweka kwa mitandao, sijui nini. Mnaweza weka mwenda, tuike, mtuike ndaoni. Maneno ya kuambiwa soko ya Tala inafagiliwa Wednesday na Monday, lazima iishe. Soko ya Tala ifagiliwe kila siku, iwe safi, wananchi wakae kwa soko safi. Na tunajua kuna municipality, si ndio, Kataka? Ile timu ya municipality inakaa Kangundo, tutawamulika kwa sababu you have neglected your duty as the municipality of Tala Kangundo on your job. Kwa hivyo kila mtu atabeba msalaba wake hapa. Na jana iliahidi kwa kanisa, I will call a spade a spade, iwe nyeusi, iwe nyeupe, iwe nyekundu, iwe ndune ta thahabu, nitaita. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Sijui maisha ingine. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Basil nĩwenda ene nthĩ kwĩtha na ũuu na kũmũnenga ĩvinda athũkũme na mayetela me mũĩva kĩla mũtongoi kwĩanana na wĩa wake. Aiweta kana we ndeĩsa kũlika ũtetinĩ wa kũthimana vinya na kĩneene ĩũlũ wa maendeeo ala wĩkĩte kĩsionĩ kyake, nĩkwĩthĩwa mawĩa ma silikalĩ sya kaunti na ma silikalĩ ya katĩ nĩmeyanĩtye na nĩmesĩkĩe. Ũneeni wa Basil ũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kwĩtha anavingũie waki wa soko wa matukũ aa sokonĩ wa Kĩthimanĩ, na vaumĩla ngusanĩsyo sya soko ũũ nĩ mũlati wa silikalĩ ya katĩ kana nĩ mũlati wa silikalĩ ya kaunti. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ ka kũnengana cheki sya bursary, mũmbunge Robert Basil nĩwamenda ene nthĩ kũeka kwĩthukĩĩsya amwe ma ene nthĩ ala ũkũweta ta methĩĩtwe mailonza na kũlikya ũteti maendeeonĩ, na vandũ va ũu maimũnenga ĩvinda athũkũme, na mayeteela ĩvinda ya ũsakũani me mũĩva kwĩanana na wĩa wake. Itwĩthũkũma vaikĩte atwa, vainĩ ala meũlonza mewe meke ata? Basili ndalonza, ũkamasũngĩa kwĩsĩla kuranĩ ũndũ mweekie 2022. Basili athũkũmaa ta Kibaki, we ndekelele ndũkew'a ndiuma mũndũ. Na ala mekuumana, mwĩmasũngĩa kulanĩ. Ũũ nĩ ĩtina wake kũvingũa waki wa soko ya ũtandĩthya sokonĩ wa Kĩthimanĩ, na vaumĩla ngusanĩsyo ĩũlũ wa mũlati ũyũ wĩ ungu wa silikalĩ ya katĩ kana nĩ ĩla ya kaunti. O nũndũ mũnoonie ndiete soko vaa, neew'a ve andũ malikile siasa. Yo soko ĩ, soko ya Masaku yandivataisiawa va? Yandivataisiawa Masaku? Soko ĩ yĩva ĩnandivataisiwe va? Ilovi. Yandivataisiwa Ilovi, yasakuanwa Ilovi, na twamĩete. Nũndũ soko ĩla tũkwaka vaa ti ivanda. Twĩaka soko yĩna ngolova, nthĩ vena soko, ĩũlũ vena soko, yĩna sitima, ona vandũ asyai ala mena syana nini, asyai ala mena syana nini, vandũ methwa maithaũkĩa, syana ikalekwa kwikathaũka, ũkatũnya nesa. Twenda maendeeo kana twenda kelele? Twenda maendeeo kana twenda kelele? Twenda maendeeo. Nũndũ mwĩw'a wĩkũ, wĩw'ĩkaa nũla mũtonye. Mũndũ ũla wĩna vata wa ũtũnya, nĩwe ũkwĩw'a mwĩw'a ũla wĩkũ. Mbua nĩ mwĩsĩ ũndũ ĩkũthĩny'a, mbua nĩ nzeo, lakini syĩndũ ithoosya ĩ, ũyuĩwa vandũ vekusya. Ve mũndũ kwĩsa kũka kũtũnya kweli? Mũndũ ũla ũkwete siasa ũmwe Basili ndakũnaa siasa, na kĩndũ kĩla kĩseo kwa andũ makwa ndiema kũete. Wenye wamepewa bursary. O kavindanĩ kau, Basil nĩwamwenda President William Ruto ethĩawe ailekeleelya mbesa sya bursary kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte nĩ kana ivikĩĩae na ũtethya amanyĩw'a. Mwaka ũla ũngĩ tũkĩte, nĩkwatya mbesa iiselew'a. Nũndũ nake President nũmũia ekoselesya kyaũ? Ilovia, nũndũ syĩ maisha ma ngalama syĩ ũndambatie. Ũmbea syakolanw'a, nasyo syume kwa mĩtũkĩ, anainji mavikĩwe nĩ ũthũkũmi kwa saa ila syaĩlĩte. Nũndũ mbesa syooka mĩtũkĩ, nakwa nĩinengana kwa mĩtũkĩ. Eka syavikie saa ila nasyĩtĩtye, Nĩthwa nĩkũnie mbũmbano siana, ũkethĩa mũndũ wa mamba ndeũnĩndĩ ũka kĩthimanĩ, ũka mamba ngamũnengea vau. Andũ ma mũtaũnĩ, kĩthendu na kũla kũĩ ngamanengea vau. Na ĩndĩ ala me ngalĩko ĩ ma kĩthimanĩ, ma Kamwĩa na kĩthimanĩ, mayũka vaa, lakini nĩtia andũ onthe, nĩkaa tũkuvĩvye yĩ ĩvinda mbesa ithi sukulu. Enda kwa shule. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ sawa Mũsaũ, tũsonga na mbee kwa mwaka, sekta ya ũiiti nĩvatonyeka ĩkatambaĩka na kwonza vyũ kyumwanĩ kyũkĩte kumana na ũito wa mĩkomo ya athũkũmi sektanĩ ĩĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa kyama kya kũkitĩa mavata ma maovisa ma ũiiti ilinikinĩ, Kenya Union of Clinical Officers, kũtangaasa methĩwa mayambĩĩsya mũkomo woo wa kwambĩlĩlya ũkĩte. Mũkomo ũũ wa clinical officers wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ mũkomo wa matakĩtalĩ walika mũthenya wa 12 kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwaka. Solidarity forever. Ũiiti wĩthĩwa ũitambaĩka vyũ masivitalĩ nĩ kwambĩĩa kyumwa kĩĩ kyũkĩte ethĩwa silikalĩ yĩisemba na mĩtũkĩ kũsiĩĩa mũkomo ũngĩ. Savalĩ nĩ wa maovisaa ma ũiiti ilinikinĩ, yaani clinical officers, ala kwĩ ũmũnthĩ manenga silikalĩ notisi ya mũkomo woo. When we did our petition on 4th of this month and gave them 14 days, this Monday, that is last Monday on 18th, when the 14 days elapsed, we came out and we actually gave a public address and we added them another 7 days to resolve the things within the petition. It's unfortunate that there is nothing that we raised in the petition has been addressed in the last 14 days. And therefore, last week we engaged our members across the country, and last evening, the National Advisory Council of the Union made a decision that we are calling for a strike and that we have to issue a 7-day strike, the strike to commence on Monday, that is after the midnight of Sunday. Kwĩanana na ngwatanĩo ya KUCO, nĩ kana vayingwa wĩw'ano o na ũmwe meekĩanie saii na mũvĩa wa ũiiti mweinĩ wa mũonza mwaka mũvĩtu, ũla waaĩse kwĩanĩw'a, na meweta mathĩna moo maumĩte nthĩnĩ wa kũselew'a kwa mĩsaala, kũvetangwa wĩanĩ, kũlea kwambatw'a ndeve, o ũndũ ũmwe na kũlea kũandĩkwa kwa maovisaa ma iliniki ma maũvundĩsyo, yaani interns, katĩ wa maũnyungunyĩsyo angĩ. The perennial issues affecting services delivery by clinical officers, including delayed salary payment, lack of promotion and redesignation, dire shortage of over 70,000 clinical officers, discriminatory and exploitative terms of short-term contracts, and a failure to implement approved staff establishment for interns, among others, persist unabated. Mũkomo ũũ wa clinical officers na ũla watangaswa nĩ ngwatanĩo yoo ya KUCO wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ mũkomo wa matakĩtalĩ naw'o walika mũthenya wa 12 kwĩ ũmũnthĩ. Ngwatanĩo ii syelĩ, KMPDU na KUCO, syĩteta kĩnandũ imbya kya ũiiti kya SHIF nĩkĩũvathũla athũkũmi moo kũisyaanĩw'a ũndũ kũnailye ĩvindanĩ ya NHIF. The clinical officer offers services that they cannot afford. Yet we pay government money that is actually supposed to procure services for us. Last week, we received a number of calls where our members are not able to access services because NHIF, by any manner, is not now functioning. And that is a critical thing. Na yu mũvĩa wa ũiiti vamwe na nzama ya magavana, COG, onthe meĩthĩwa masyaĩĩw'e kwa vakuvĩ kũmanya ũndũ meĩthĩwa maithĩnĩkĩa mĩkomo ĩlĩ no kana kũtangĩĩa sekta ya ũiiti masivitalĩnĩ. The most unfortunate thing about this is that we have given the government enough time, we have tried diplomacy, we have followed the law. We have gone to the Ministry of Labour, we did conciliation, it failed because the government was not committed. And furthermore, we issued a strike notice last year, July, which they call us on the table, the Ministry of Health. We signed a document which we do have on 13th July, which provided that we are going to resolve this issue of the CBA within 90 days. For the government, 90 days has never ended. They still counting 90 days. Solidarity forever. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa ĩana kya andũ ala makwatĩkanĩte na ũwau wa TB nĩmakwatĩte ũiiti kaũntĩnĩ ya Makueni, vala kĩlungu kya 69 ĩũlũ wa ĩana kya awau ma TB nĩ aũme. Ũũ ũmbũlwa nĩ ovisa na ndakĩtalĩ kuma ikundi ya AHF, Samuel Kinyanjui, nthĩnĩ wa kyathĩ kya mũthenya wa TB nthĩ yonthe kĩla kyatwaiwe kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC mũsyĩnĩ wa Wote. Mũnini wa ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Makueni, Lucy Mulili, ayenda ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkwata ithimo sya ũwau ũũ nĩ kenda kũkwata ũiiti tene. Caleb. Ĩlungu ya 69 ĩũlũ wa ĩana ya awau onthe ma TB Makueni nĩ aũme, aka me ĩlungu ya 31 ĩũlũ wa ĩana, na ĩlungu ya 58 ĩũlũ wa ĩana ya awau ma TB Makueni nĩ andũ me na ũkũũ wa katĩ wa myaka 25 na myaka 45. Ũũ nĩ kwĩanana na director mũnene wa ĩkundi ya AIDS and Healthcare Foundation vaa Kenya, Doctor Samuel Kinyanjui. Avisaa wa ũima wa mwĩĩ nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũsyenda silikalĩ sya kaũntĩ kwĩkĩa kĩthito kya kũkitana na ũwau ũũ, na vala watambũa kaũntĩ ya Makueni kwa kwĩtha yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa kũkitana na ũwau wa TB, nĩkwĩthĩwa ĩlungu ya 90 ĩũlũ wa ĩana ya awau ala makwatĩkanĩte na TB nĩ aiite. Hapa Makueni, target ilikuwa ni kutafuta watu 2,350, lakini waliwahi kuweza kupata watu kama 2,090. Kwa hivyo kama watu 250 kuelekea 300 ambao wameambukizwa TB wako huku katika kaunti hii, na kama tunavyojua, mtu huambukizwa kutokana na mtu mwingine. Kwa hivyo hawa ndio watu wanaendelea kuambukiza wengine. Tunaona kwamba watu zaidi ya 90 kwa mia waliopatikana na ugonjwa huu wameweza kupata matibabu na kupona. Kwa hivyo shida kubwa si kupata matibabu, shida kubwa ni kuwatafuta watu hao. Na niseme hapa, ninaona wengi wetu hapa ni wanaume. Ugonjwa huu wa TB umetulemea sisi zaidi duniani na hasa hapa Makueni. Jambo, nafurahi niko na Bwana Mlei hapa, atatuelezea kwa nini jambo hili limeelekea kuwa hivi. Zaidi ya 69% ya wagonjwa waliopatikana na TB mwaka uliopita hapa Makueni walikuwa ni wanaume. Avisaa mũnene mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti kaũntĩ ya Makueni, Stephen Ndolo, akĩweta kana ta silikalĩ wa kaũntĩ nĩmavanĩĩe kũendeea kũthũkũma na makundi ma ũima wa mwĩĩ kwaĩlangya ũiiti na kũkitana na mowau ma mũthemba ũũ. Pahali tulisema one of the pillars ni kuchukua partners na kufanya resource mobilization pamoja, kwa sababu zile resources za county ziko limited. Na hapa leo tuko na partners wenye tumekuwa tukisaidiana na wao, kuna IHF, kuna CEB na kuna wengine wengi. Na pia hapa tunafanya kitu ingine tunaita integration ya services. Kwa hivyo ukiangalia hizi booths ziko hapa, utapata community health promoters wanaendelea kupima watu. Nake mũnini wa ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Makueni, Mwandu Lucy Mulili, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmenda ene nthĩ methĩawa mayĩyumĩlya kũthimwa ũwau ũũ, ĩla methĩwa mayĩw'a mĩw'ĩle ta kũnyala mũno, kũkowa, na kwĩthĩwa mayasya kĩlo. Wito wetu kama kaunti ni kuwaeleza watu ambao wamekuwa na shida na kifua waweze kujitokeza, waende pale hospitali, watibiwe ama wafanyiwe ule uchunguzi, waweze kujua shida yao ni kitu gani. Kama ni TB, tuko na matibabu, tuko na dawa ambazo ni za kutibu, na pia vile mmesikia pale awali, tuko pia na dawa za kusaidia wale wanaishi na wale wako na huo ugonjwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Andũ mbee wa 10,000 ma ndĩni ya Kĩisilamu kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmatetheka na lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ nene, ũla ũmatetheesya ĩvindanĩ yĩĩ ya mwei mũtheu wa Ramadhan. Ĩseso yĩĩ ya kũnengane lĩu yatongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa isio ila nũmũ Mwandu Penina Malonza, ũla waelesya kana lelũ ũũ kana lĩu ũũ wanenganwe kwa mĩsikiti yonthe kaũntĩnĩ ya Masakũ. Dan. Minista wa isio ila nũmũ vaa nthĩ ya Kenya, Mwandu Penina Malonza, ndaneena ĩvinda ĩla watongoesye ĩseso ya kũnengane lĩu. Nĩwaelesya kana moosie ĩtambya yĩĩ kũtetheesya Aisilamu ala maendee na ũtwaĩĩsya mũvingo wa Ramadhan na mboya, Ndaweta kana meyĩtwaĩĩsya kwa kaunti 22 vaa nthĩ ya Kenya nĩ kenda kũendeea na ũmakwata mbau Asilaamu ala ma ũkwati mũnini na kũmatetheesya ĩvindanĩ ya mwei mũtheu wa Ramadhan. It is an exercise that you've already identified over 22 counties in the country that has the highest population of Muslims in the country. And Machakos is one of them. Of course, it has 78 mosques and 10,000 Muslims residing in the county of Machakos. We brought them 160 bags of rice, 400 bags of beans. We've also brought them 10 cartons of pasta. We brought them sardine, which is a type of fish. We've also brought them 10 cartons. We've also brought them corned beef. And we have also brought them pasta. Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, ndaneena o kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwakũlya atongoi kuma mĩlengonĩ yĩ kĩvathũkany'o na syama syĩ kĩvathũkany'o makwatĩanĩe vamwe nĩ kenda maendeeo matonya ũmũvikĩa mwene nthĩ ũla wamasakũie. If we are united as leaders, here we need not less than 10 billion to transform this Machakos University here to a level of Massachusetts Institute of Technology, MIT in America. It is possible. Lakini wakati rais anakuja hapa, unapata wengine tunakimbilia pande hii, wengine pande hii. Sasa hiyo nani ataeleza yeye hiyo mambo? So sisi sote tukiwa pamoja, tutamwendea, tutazungumza na hawa wananchi watasaidika. No ĩvindanĩ yĩu vala nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka wakũlya atandĩthya me kĩvathũkany'o, na mũno mũno ala matũmĩaa mauta, matheesye mathooa ma syĩndũ syoo, nũndũ silikalĩ nĩminĩte ũtheesya mauta, ndaweta kana o na ĩtina wa silikalĩ kwosa ĩtambya ya ũtheesya mathooa ma mauta, ve amwe ma atandĩthya mataaĩsa ũtheesya mathooa ma syĩndũ syoo, na mũno ũkalĩkonĩ wa ũkui. Na niwaombe wale wa katika sekta iwe ile inatumia mafuta, iwe ni sekta ya matatu, iwe ni sekta ya vyakula ambayo inatumia production. Tafadhali, wakati mafuta inateremka, tujaribu pia na sisi tunateremsha bidhaa, bei ya bidhaa, kwa sababu kutoka Januari mmeona bei zimeendelea na kuteremka za mafuta na bidhaa hawajateremsha, lakini mafuta ikipanda siku moja, kesho yake unaona bei ya matatu inapanda na bidhaa zinapanda. Kwa hivyo pia let us also agree that wakati benefit inapatikana katika juhudi za serikali, hiyo benefit ikuwe transferred kwa mwananchi wetu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi wa County Commissioner kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Dan nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tũma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavetyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavetyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkĩkalaa wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya, nguthu ĩmwe ya atalii kuma nthĩ ya Denmark nĩmathuthya mbaĩ ya Mũkamba kũsyokea kĩthĩo kyoo mũno mũno, maiweta kana nĩ umo mũnene wa ũkwati mũno maũndũnĩ ma kũtanĩthya atalii. Atalii aa maneena kavindanĩ kala metambũkĩte maũtũi me kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni, vala makwata ĩvuso ya kũlikana na ene nthĩ na kũmanya imwe sya syĩthĩo syoo syĩvo, mbathi na malĩu ta ma kĩthĩo ta mũthokoi, ngũnza kũtũ na mbũmbũ. Ken. Nĩ kavindanĩ kala matanĩa kĩthĩo kĩĩ kya mbathi na malĩu ma Mũkamba isionĩ sya Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, vala Angeline Malindo, ũla nĩ Mũkamba ũtwaĩtwe nthĩ ya Denmark, wenda Akamba kũtũmĩa ĩvuso ya kwĩtha me kũndũ kũtembeleawa nĩ atalii ta mũtitũ wa nyamũ wa Tsavo na ũla wa Chyulu, kũamũkya kĩthĩo kyoo na kũtanĩthasya atalii aa ĩla mavika isionĩ syoo. We are forgetting who we are as people. We are forgetting our roots. And that really hurts me because where I am in Denmark, they never left their roots. When you look at the people who are dancing, for example, it's old people dancing. It is time you put yourself together and try to learn from them before they leave this world, because they are not here for forever. Learn something from them. This is gold. Hold fast, hold strong on this tradition. Don't let it go, because once they disappear, it will disappear with them and it will be gone forever. And that will be it. And this is what makes us, us as people, as Kamba people. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ Geoffrey Abbey, ũmwe wa atalii aiweta ũũ ta umo mũnene wa ũkwati kwa Akamba ũla maendee na kũkomea. African tradition, and this I'm very, very happy to learn about, and it's something that's very treasurable. You have a wonderful country here with lots of open, smiling faces, friendly people. That is a treasure in itself. Leva wa Mbua, ũla nĩ ũmwe wa ene nthĩ ala meĩtembeleete, aiweta ta mekwosa ũũ ta vata na kũsomethya amũika nĩ kana kũmokĩlya kĩũkwati na ũngĩ kũendeesya kĩthĩo kĩĩ kya Mũkamba. Kuanzia leo na kesho na kesho mtondoko, tutaendelea kufunza watoto wetu hiyo culture na hiyo dance ya Kikamba, ndio siku zijazo nao wao wanaweza tumbuiza wageni kama hao tuko nao leo. Tulikuwa na wageni wazuri sana na wametumbuizwa mpaka kila mmoja amefurahia. Hata mimi leo nimefurahia. Hata leo hatutalala shauri ya furaha. Kĩĩ kĩũka mĩthenya kauta ĩtina wa minista wa ũtalii na kĩthĩo Doctor Alfred Mutua kũtambũka kĩsionĩ kĩĩ kũendeea kũkũnĩa mbĩ maũndũ ma kĩthĩo nzikaĩonĩ sya kũete atalii, vala atambũkĩte mũtitũnĩ wa nyamũ wa Chyulu e mwamba na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na atongoi angĩ me kĩvathũkany'o. Ũnatalanilye ĩmwe wa mĩvango ĩla ĩkwĩkĩwa nĩ kana kwaĩlya ũtalii kwĩsĩla kĩthĩo. Kuna ile cultural center tunataka kuijenga, Mukamba Cultural Center, na sisi, mimi niko tayari kuweka pesa kwa hiyo Mukamba Cultural Center. Nimeuliza aniandikie barua, namwandikia barua, tuangalie ni pesa gani tuweke hapo, tujenge hivyo, ndio utamaduni wetu uweze kuuzwa pia katika hali ya utalii. Makueni itakuwa ni moja ya zile county zitakuwa na zile circuit ama maeneo ya kutembea ya regional yetu ya ambayo inaitwa ya Ukambani. So regional hii ya Ukambani itakuwa na circuit yake ambayo itakuwa imechora kulingana na vile watalii wanataka kuona. Tayari kaunti ya Makueni wamechora vitu tofauti ambavyo tumeweza kuongea juu yake. Kuna hizi caves ziko hapa, watalii wanaweza kuja hapa na mambo mengi. Mũtongoi TV kuma mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mwenda mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, asya ilavu 12,150 ila ite na license na 6,500 syĩ na license lakini itatĩte mĩao kwa kwĩthĩwa vakuvĩ na masukulu nivingĩtwe. Kavindanĩ kau, Kindiki nĩumbũla kana kambuni 14 sya ũseũvya wa nzovi itatĩte mĩao nivingiwe na kũla mathũkũmĩaa kwanangwa, na kĩĩ nĩkĩkũendeea. Lina Mũsangi. Minista ũũ wa ũsesei wa nthĩnĩ anena nũwetie kana athũkũmi ma serikali ta maĩle kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmasũvĩa ene nthĩ na mũno maovisaa ma ũsesei. Kavindanĩ kaa serikali ĩtwaĩĩsye ĩseso ya kũkitana na nzovi mbatane va nthĩ ya Kenya. I have faith in the new team also to continue with the ongoing national program of getting rid of illicit alcohol, the killer brews that are destroying the health of many of our people, narcotic drugs and psychotropic substances. Kindiki nũwetie kana ilavu 12,150 va nthĩ ya Kenya ta syũthooasya nzovi vate mavalũa wenda license, na ingĩ 6,500 na ila syĩ na mavalũa aa ĩndĩ syũthũkũma ũndũ vataĩle ta ivikĩĩte na kũvingwa. As at now, we have shut down 12,150 alcoholic premises which were operating without licenses across the country. We have shut down another 6,500 outlets which were licensed, but those licenses are null and void because they contravene the proximity rule that prohibits alcoholic premises from operating next to basic learning institutions and places of worship, and also being a nuisance to residential areas. O ĩngĩ, maviasala 14 ala meũseũvasya nzovi ii mbatane namo nĩmavikĩĩte na ũvingwa, na vala waweta ĩseso yĩĩ ta yĩkũendeea no kenda kũkitana na nzovi ii ngũne mũngũ. You cannot license and issue licenses to bars and alcoholic outlets contrary to the provisions of the national law, which is the Alcoholic Drinks Control Act. Any license issued contrary to national law by virtue of our constitution, that license is null and void. Na wewe mwenye klabu, hata ukipewa karatasi na serikali ya kaunti ya kukubalia kuwa na bar nje ya shule, sisi national government tutakuja tufunge. Kwa hivyo tungetaka watoto wetu, vijana wetu, waweke bidii, watafutie familia zao riziki, wasaidie wazazi wao. Sisi watu wazima tutapoondoka, tuwaachie nchi wakiwa makini. O ta ũu nĩwathingĩlĩĩla kana serikali ta ĩkũĩkĩĩthya kana ilavu ila ivingũĩtwe vakuvĩ na masukulu, makanisa, masivitalĩ, o ũndũ ũmwe na kũndũ kĩvathũkany'o kwa ũwanda nasyo ta syũvikĩĩa na kũvingwa nethwa mwene viasala ii ena mavalũa ma kũthũkũma wĩa ũũ. We have a national campaign which is relentless and permanent, and we will continue crushing drug cartels and people who are selling poison to the people of Kenya. We will continue crushing them mercilessly, and we are not going to listen to any voice, any distraction. We will remain focused. Ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa County Commissioner ya sub-county ya Mvita kũya Mombasa, Ronald Muwawi, easya kana kaũ wa kũkita na nzovi na ndawa syonthe mbatane nĩ wĩkinyie vyũ kauntinĩ ĩ ya Mombasa. Aineenea kĩsesenĩ kya volisi kya Makupa ĩtina wa kũkwata nduti 3,500 sya vangi ila syĩkuĩtwe ta makũyũ manyasya. Ronald easya kana nĩ kwĩsĩla ngwatanĩo ya maovisa ma ũsesei na ene nthĩ vala kaũ wa ndawa sya kũmila ũtonyeka. Angelina nũkũtũelesya. Ronald Mwiwawi, na ũla nĩ mũnini wa County Commissioner sub-county-inĩ ya Mvita, nĩwaweta kana vangi ũũ, na ũla nĩ mĩsokoto 3,500, ũkwatĩkanie ĩtina wa kĩthito kya ene nthĩ kũlivoti kwĩ maovisaa ma volisi vala makwatĩanĩe na kũkwata vangi ũũ, na ũla ũkũwetwa kana umĩtw'e kauntinĩ ya Siaya ũkĩte ũtewa vaa kauntinĩ ya Mombasa. Kuna mwananchi aliweza kutoa habari kwa polisi kwamba kuna mzigo ambao wanaushuku, na mmoja tayari ushasafirishwa kuelekea mahali ulikuwa umelengwa, na askari wakaweza kushikana pamoja na hawa wananchi na wakafata mwenye alikuwa amebeba mzigo huu ili kuusafirisha mahali unatakikana kwenda, na wakaweza kuwafikia, na baada ya kuwafikia katika mahali walikuwa wameelekea, walipowakamata wale ndo wakaweza kuwaelezea mahali mzigo ilikuwa imeshukishiwa. Vangi ũũ nĩwawetwa kwĩthĩwa wĩ wa kĩmasa kya silingi milioni 1.8. Mwĩwawi aweta kana maovisaa ma ũsesei nĩmeyovete kavyũ ũkũlĩ kũkitana na ndawa sya kũmila. Aweta kana kĩthito kyoo na kya ene nthĩ nĩkĩkũvikĩĩa kũsyaa matunda maũndũnĩ meũkonĩa kaũ wa ndawa sya kũmila. Na vile sote tunaona ni kwamba hii yote ilikuwa inalenga vijana wetu hapa Mombasa. Na vile sote tunavyofahamu, tumezungumzia swala hili sana la mihadarati hapa Mombasa. Hasa vijana wetu wa shule wanatumia bangi kama sigara, na wengi wamepotelea kwa mihadarati mpaka wameshindwa na masomo, ambapo ni swala la kusikitisha. O na wĩ o vo, ala makwatĩkanie na vangi ũũ nĩmekĩiwe mbĩnĩ na kũvĩtw'a kotinĩ vala ene ianda maũndũnĩ ma ũkui makũlw'a kwĩthĩwa me metho na kũsisya syĩndũ ila makũnengwa kũtambũkya isionĩ kĩvathũkany'o. Kwa hivyo tunatahadharisha wale ambao wanahusika na kusafirisha mizigo kwamba wakati wanapopokea mizigo yote ile, ni vizuri waikague vizuri. Na pili, tunawashukuru kwa wale ambao wameweza kutusaidia kutupatia ripoti hii. Sisi kama sub-county tumeweka mikakati kana kwamba operation inafanywa kila siku, kila wakati, na zile vifurushi ambayo tumezinasa zote, tumeziweka, watu wamefikishwa kotini na hatujalala, tunaendelea na hiyo kazi vilivyo. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ekali na atandĩthya vakuvĩ na sukulu wa mũsingi wa Ngei Primary, Lang'ata, mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩmaĩa mũno atongoi ala anyuve mametane na kũmaseũvĩsya nzĩa nzeo ya kwĩsĩlya kĩw'ũ kĩthũku, sewer line, kũsiĩĩa mbanga mbingĩ sya kĩw'ũ simekũmbĩla ĩvindanĩ yĩĩ mbua nene yĩendee ũkũsĩwa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Maineena kwa vamwe ĩtina wa nyũmba sya kwĩkala, maviasala vamwe na kĩwanza kya sukulu kusũa kĩw'ũ kumanwa na mbua ĩĩ, nĩmenda kwa mĩtũkĩ maseũvĩw'e nzĩa ya kũvĩtĩlya kĩw'ũ ĩtina wa kwĩthĩwa kyusũĩe kĩsionĩ kĩĩ. Maji inatoka kwa mabarabara huko juu, which from Lang'ata High School, from Ngei, inakuja mpaka hapa. Hapa ni Manyata. Ikishafika hapa, haina pahali pa kuenda, na inatakana iingie kwa shule. Shule walijenga ukuta, wakafunga maji isiingie kwa shule kwa sababu ya watoto. Ningeomba serikali, ile mtu ilipatia contract ya kujenga hii barabara, wakuje waonyeshe pahali hii maji itaenda. Sisi kama distributors wa maziwa tumekadiria hasara mingi sana, kwa sababu maji imeenda ikaingia kwa cartons za maziwa, zimeloa, zimeharibika. Na sio sisi peke yetu, hadi ukiangalia majirani zetu wamekadiria hasara ya pesa mingi sana, na hii ni kwa sababu ya mvua, and these are things which they are very avoidable. Jirani yetu ni shule. Pia hao watoto pia wanaumia. So tungeomba serikali hii ya bottom up. Hakika vile tunaona, si bottom up, ni kama tunaenda chini. Ningeomba Bwana Sakaja, vile walituambia ni bottom up, watuinue hata kututengenezea hizi masewer, zipate njia vizuri, na sisi tuweze kukaa kama wananchi wengine. Kama hapa vile sasa imefurika namna hii, huwa tuko na wakati mgumu. Watoto waweza wakaenda kwenye msalani na pia waende wakacheza. Kwa county government, naomba tu wale ambao wametuzingira sisi kwa shule, drainage pattern iwekwe ya permanent, isiwe ni kitu ya leo, kesho inawachwa. Alafu ukuta pia tunaomba tujengelwe ukuta yenye ina udhabiti mzuri. Tũisonga na mbee, kĩsukĩo kya meli kya Mombasa nĩkĩendee na kũkwata mĩio mingangĩ, vala mwakanĩ wa 2023 kĩthĩnĩkĩie metric tons ngili metric tons 35.95 sya mĩio kwĩanana na maũvoo ma oyu mĩtũkĩ ma kĩsukĩo kĩĩ kya Kenya Ports Authority. Managing Director wa kĩsukĩo kĩĩ William Ruto easya kana kĩsukĩo kĩĩ nĩkĩkũendeea kũkitana na mawũmũ ala meũkomana namo kwaĩlya ũthũkũmi. Angelina nũkũtũelesya. Mũũngamĩi mũnene wa Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, nĩwaweta kana kwaĩla kũu kwa maũndũ ma ũkui wa mĩio kwĩsĩla port ĩlembetanĩ ya East Africa nĩkwaĩlĩtye vanene ũkwati na ũtandĩthya. Aweta kana ũkui wa mĩio mwaka mũvĩtu wa 2013 nĩũkĩlĩte kwa kĩlungu kya 11.9 ĩũlũ wa ĩana. In terms of container traffic, it also exhibited double-digit growth of 11.9%, registering 1.62 million TEUs in 2023, compared to 1.45 million TEUs that was achieved in 2022. I want to emphasize here that in the previous year, we had only attained a growth of 1%. So you can imagine a growth from 1% to 12%. So we just need to appreciate everybody, KPA family, our customers, showing confidence in the port of Mombasa that it was not only because of the growth of the economy, but also our performance showed that gave confidence to the shipping lines to be able to choose the port of Mombasa as a hub of transshipment. Aineena kavindanĩ kala methĩwa maivingũa livoti ya ũthũkũmi wa KPA, Ruto nĩwaweta kana ũkui wa mĩio nĩũvanĩĩtwe kwaĩlanga vanene ĩtina wa ngwatanĩo na mĩvĩa kĩvathũkany'o. So, hii inaonyesha kuwa transit market wamekuwa na confidence sana na port ya Mombasa, na juzi safari yangu nilipofanya na timu yangu, nataka nikuhakikishie kuwa tulipata makaribisho, na pia utaona, sababu sitaki kusema, najua ni mzuri pia naye kuona kwa vitendo yale tumefanya. Na kama ulisikia vile nilisema pia, kwa mwezi wa January, February na mwezi wa tatu, performance yetu imeenda juu sababu ya transit market volumes. Nũkũweta kana ũkui wa mĩio kwĩsĩla ũkanganĩ na ene ianda kĩvathũkany'o kũsakũa port tayo nzĩa ya kũtambũkya mĩio yoo nĩkw'o kũtumĩte maũndũ maĩla nthĩnĩ wa port ĩĩ ya Mombasa. Tumekuwa na mkutano, nafikiri umeona, nchi ya Rwanda wametutembelea hapa, wametembea port yetu hapa Mombasa, wameenda Naivasha, na wametuahidi kuwa kuendelea mbele, mzigo yao nyingi itakuwa inapitia hapa, na hiyo ni kitu tumeona, na hiyo kitu tutaweza kuthibitisha pia kuwa kwa miezi mbili iliyopita, mzigo nyingi za Rwanda zimekuwa zikipitia hapa, na pia DRC mzigo yao imekuwa nyingi ikipitia hapa. Ni ile kuonyesha tu vile sisi tunafanya kazi na vile tunaahidi mteja. Sisi tukikwambia container, makasha inachukua siku 2 au siku 3, sisi tutatimiza hiyo. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma kĩsũanĩ nĩmatwete mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane saa 3:30.